«Чылтызахтар» 2 чылда пір хатап иртчеткен марығ. Ол хакас тілінең апарылча. Аның араласчылары Ағбандағы олған садтарынзар чӧрчеткен оолағас-хызыҷахтар. Марығда кибірліг кибелістер, сарыннар, теелбектер толдырылған. Ідӧк пастағызына тахпахтар салары паза сӧбіре номинациялары кирілген. Чурта, чурта, хыйға чоным, чурта, пасха чоным, халып ир. Ӧмнең, ӧмнең, тӧреен чылым, ӧмнең, кӱскӱ пайнаң. Сценаа сыххан иркеҷектер уғаа сіліг кӧрінгеннер. Оларның чайаачы оңдайлары, ӧкерсімніг тонанҷыхтары прай кӧрігҷілерні чапсытхан, кӧңнілерін кӧдірген. Пу кӱнде Ағбандағы 21 олған садында хакас тілі апарылча. Педагогтар палаларны хакас чонның культуразынаң таныстырарға кӱстенчелер. Піске олғаннарның сӧбірелері полысчалар. Палалар уғаа хыйғаҷахтар, мағат прай, хайди, тіллері мағат чоохтасчалар. Сӧбіреде, ну, иҷе-пабалары полысча, піске, ниме, ниик полча. Чайаачы марығда 28 номер кӧзіділген. Кибеліс паза сарын толдырарында иң артых «Калинка» олған садының иркеҷектері пол парған. Теелбек номинацияда «Василёк» олған сады утхан. «Чылтызахтар» марығның толдыразынаң «Чир-суум» программаның тестегі кӧзідиинде кӧріп аларзар.